বেকা লাগছে। কেনে? ঘটনাটো মানে কেনেকৈ জুই লাগছে একো গম নাপাওঁ মই। জুইটো প্ৰথমতে দৰ্জামুখৰ কোণাতে সেইকাৰণে তোমাৰ ফ্ৰিজটোৰ কাষত। তাতে কি দোকান আছিল নেকি আপোনাৰ? অ, দোকান আছে, ছাৰ। গম নাপায়? কেনেকৈ লাগছে গম নাপাওঁ। 12টা 11টামান বজাতহে টোপনি মাৰোঁ। ভাল লাগছে, এতিয়া অলপ সোনকালে টোপনি মাৰিছোঁ, 10টা বজাত টোপনি মাৰিছোঁ। ল'ৰাটোহে গম পাইছে আমাৰ। ল'ৰাটো বোলে, "অ' মাই, অ' মাই।" মানে কি পাতক পুতক লাগছে, তেতিয়া মই উঠি চালোঁ, ঘুৰমুৰ কৰি উঠি চালোঁ। চাংচোন একেবাৰে জুই, গেলামাল দোকান। গেলামাল দোকান আছে। গেলামাল দোকান। কিমান মান বস্তু পোৰা খাইছে এতিয়া? পোৰা খাইছে তো বহুত টকাৰ বস্তু পোৰা খাল, 5 লাখমান টকাৰ বস্তু পোৰা খাইছে। 5-10 লাখ। Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.